Man mic pa Honourable Amone Jimmy bot megi ducu me lamwo. Wapwoyo matek. Lamwo ye! Lamwo wani, kabedo maleng, kabedo me mar, kabedo me kuc, kabedo me ribbe. Lamwo ye! Lelelelele, lelelelele, wan wapwoyo megi ducu nye. Tic matek ma itiyo paco wanyi, wan wadwoko pwoc bot cunye megiwa mama. Megiwa dol dong pwocwa. Yom cwiny cetwa ba lamwo Baro batin wa kwero nino pa mon ye Elele ki mon pwoc keken wan omiyo bot mege Yom cwiny cetwa ba lamwo Baro batin wa kwero nino pa mon ye Elele pwoc ki mon pwoc keken wan omiyo bot mege Gang pe ki mon mon ma gwoko gang lutwatin wa kwero nino pa mon ye Wo mon elele mon ma gwoko gang Mon gwoko paco ba gang pe ki mon Mon ma gwoko paco ba gin wakwero nino pa mon ye Mi woro mon ma gwoko gang Mon gwoko paco ba Yom cwiny dit wa ba lamo Waro ba din wakwero nino pa mon ye Lele pwoc ki mon pwoc ki gen mon omiyo bot mege gang pe ki mon Mon ma gwoko paco ba din wakwero nino pa mon ye Wo mon wo mon mon ma gwoko gang Mon gwoko paco ba. Tic me gwoko gang tye i wi mon. Mon jale, mon yelle, mon tute atika ba, mon ma dongo gang ojone. Tic me gwoko paco ducu tye i wi mon ojony. Mon can acana do, mon yelle, mon tute, mon dongo gang wa do. Nino ki nino mon tiyo do jo ada joni. Mon tiyo atika ba, mon yelle, mon canne, mon tute tutwal ba. Tic ma gang ducu mon tiyo piwa mon dongo ka ada nye mon yelle mon tute wan omiyo pwoc botwu wang lakin piny miye kwo pi lutino niyama wan wapwoyo wun wun oyelle ada wun oyelle piwa ba tic me kwet ki i poto ma itiyo pi lutino kica ada mamina. Ka pud wawinyo wac pud awaco eno lokke nino pa mon nino tyen wa ok oko ma kome in pe ikobe ke nen ni diyo mere share eno ki like eni wek wakelo mono ka eni oko dano tye ma opongo ka eni studio tye ma opongo ka eni king ki mon tyen ki co tye ma tyen gubedo ka pako mon kite ngo be atime ngo ma tye ka time ki ngo ma obitime tyen ni watyeko yeko weng nen ni pe ikobe kenyo lwong jo mukene obin wacito atir i yo ma tye ma keken i komwu pe okobe kenyo. Kit awaco kede tinni tin nino pa mon en otin wa oko nin dwe aboro ma tinni eh, International Women's Day in ma itye ka mo keken but lobo mo keken nene ol twe joni wan ka en ni ka pako mon ka woro mon ka miyo deyo bot mon ka en ni so Wan pe wabiloko madwong, lok madit tin tye bot mon, wek wawiny ki bot mon bene. Kadi bed luco ma tye gubiwaco ngo mabeco ma mon otimo i kwogi, olo to wek bene wange. Ah, angeyo ngat acel kite itye kwede no ah, ber pa mon in ineno kit amego tute kwede kit kit wa kit wa mego bene ken ko jo mukene tye jirani ma mon nongo ocung i ngegi oliking En tye-ni obino ka paki ka en-ni. An mukwongo ajolo wun woko ducu, wun tim pa tar pa lwok, ki megeko ducu ma tye kany, ki lutino pa mege ma neno wan otino co watye ka en dok watamo ni, mon pe obed kengi tin. Nucce ma ceng ca weya, mon obin ka eni gin gulokke ni kany, ci watamo mm, ka dong wagemo bedo dok nongo wabana ni mon ada. But wapwoyo tye omego, aneno omego madit tye ka eni, mami, wapwoyo tye. Wapwoyo tye Lady Grace, uh, ki Apwoyo. Pascal tye aneno but wiye ken dong. Wek wek wanen mono wek tin matin pol ba. Ah, laminwa Robin atye. Joyce wapwoyo dugo matek wabedo akuri ka en ni ope dwe ma kare ma dwong. Wacak ki kwene, wacak ki kwene tin. Pe angeyo mene kong wek ami bot mono aye ma okato ki kijira. Ah, omego, mami, ah, tin nino omego okony kowa, okony kowa wabin ka en obin wacako poko lok ma tye. Wek acak ki bot table madit, bot mego madit. Okati ka maleng. Mami, nino ma mego en, nino oko, nino oko ko. Nino watye dong wan dong wapwoyo nino matek tutwal. Wayang wayang no nino wa pe, nino wa dong tye ni wa yom. Wapwoyo tutwal. Wapwoyo dano ducu ma gitye ka neno wan tin ki jo ma gubino ka cuko kor mon. Wun aye wuweko bene wan wacung matek nongo wucuko korwa. Mon pigi tek tutwal i lobo. Mon jami ma gin timo dwong, wun dano ducu ma wutye ka winyone wuwiny maber tin nino pa mon eni. Nino pa mon kare pire tek ba. Yang ki paco botwa kuca nongo ninowa pe, ticwa en longe poto yo, idwogo ikuto mac, icito i kulu, itimo ngo, itimo nga, en in acel ngat apwo bene pe. Ipwoyo mon ka onywal, ka dako onywal ka dong ineno dyel mogo kineki dong ni iwar ki dogi i arem. Ento nine en eni keken. Man kunyo ninowa dong tye. Happy Women Day. Wapwoyo nicakke gin eni matek wi lobo weng pi po pi mon. Mon aye gin ma pigi tek tutwal bene i lobo. Ka Lubanga nene mito ni mon mon pe gwoko piny nongo pe kikwanyo dako ki i lak but nongo ni kony pa mon tye ka ni ka ibolo atata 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 Mogo pyem ngwede mogo kok ngwede mogo nga myel ento mon tye calo lagwok bongo canduk ma pire tek i wi lobo. Dano ducu ma gineno ki i wi lobo kany lutino kono nga kono nga ma dano neno ni weng wa rwodi wa king mon aye gwoko i canduk ma megi wek pe obale. Bedo kwede mot ka wai pe woto bedo mot timo jami wek canduk ogwok jami maber okati ka maleng. kipwo en iye. Meno tic pa mon mukwongo. Tic me aryo en aye gwoko paco. Dako ma tye paco pe mito kadi latin anyika, kadi nga, kadi nga ma tye paco kenyo obed ki kec. Myero nen ni dano weng ocamo. Kom ma yam wan wacamo kacel olo nongo akwaya tye kiyero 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 nga ma pe nga ma pe yero dano ducu i dog gang eno myero gucam. Meno tic pa mon. Ci mon okonyo ba, mon okonyo lobo wa kom bedo an apwoyo lok ma dok obino ni yang bene onongo pe giye ni won ki i Acholi onongo mon pe kwano. Meno balo cente. Dako koni ka okwano nongo cen oto cito gang aco. Ci mon mukwano ni weng kom bedi kong mukwongo ngeyo tugi ba nongo otimo gin maber ngeye kuca pien po pi lunyodone dok wiye pe wil. Meno gin ma wan mon watye ka timone matek i lobo. Ci wunge wun dano ducu lutinne, mon pigi tek ba. Wan mon piwa tek tutwal. Cok i gin ma gilwongo ni dako nge ni kwiri dok tye ki ticce. Rwot mubedo ni bene mon dako munywalo. King bene dako aye onywalo. Nga weng mon. Winyo mogo ka dong iliga mweke wek kun nongo angeyo ni bedo atata koro adiyo rwek ikato kong in wa in. Nongo dong latin Eh, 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 eh. Kuni kati konyi. Kuni nongo bino gin mapat bene. Ni watime kede dong kumeno bar wagwoko wakonyo paco. Mon apwoyo wun mon ducu tin ma wutye ka winyowa lutino anyira wulub ka tyenwa wulub ka tyen dawu wek wucung Yeah. gang ocung matek Mm, mm, mm. pi lok mapol tutwal pud ajolowu ajola ba pud pud agwoko kong mo koni dok acikowu kwede En lok neno. atin ni Ah, tinni tinni kite wa ige tinni wa wi boko lok kany wa niang ber pa mon bene jo ma no pud peya giniang ber pa mon tinni wan obingeyo weng ki doge doge. Um, Eh, ineno bene dako ka latin ka latin aco ka opoto. Ma to do. Ko ko Yeah. Kit ka oyoko tyen ni ma do lweta. Kwa onwongo ki myeno ca oyoko myeno. Eh, ma to do. Kadi ngat ka ngat iyeto ma, iyeto ma. Pe tung ki Amen. min dano ba, min dano pire tek marac. Mm, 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 mm. Ci ko agiko ma kany wa cik wa koni an pud atye i di bar tingo lwongo nwoya kadi ki dek. Ah, wabe lwongo, wabe lwongo, wabe nwoyo bene, wanwoyo ki bat ki bat. Apwoyo, apwoyo, apwoyo amorwu. Wapwoyo matek mo me jolo dano ducu in ma itye woko ke nen ni icoyo comments ma megi oko pi ber pa mon co mene kenyo wek nen mono kong ma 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 miyo ocung ni ngo Ah, ngo wek in tye tye pwoyo mon iye olo to wanen bene ya in ma itye woko kenyo no gin mo tye ma in itye pwoyo mon iye either way ke do bed ni ngo ke bed ni ngo dako tye ocung liking ni nge ki we eh, bien a very successful man no tye dako ma cung tye nge kenyo liking bien a very successful show kodi en ni mon tye mucwe nge wa kenyo liking wek ineno wa tye ka en wa bwonyo wa tye me nege olo to wek no mono ber pa mon eno uh, wek kong dong uh, akel sister public uh, tin neno pa mon Ngo me tye romo waco pi mon ma pud peya gin wek wadonyo tye i yub ma tye ke bin kong kanyo mera pien enini tin ni wabi lwongo mon tin cocok tyen alip apar tin kany. En apwoyo Jimmy. Ah, tin mere nino pa mon wan wan winyo ci wagamo mere manonok gine pole. Koni wan otito gwok kita mego pire tek kede. Ka calo wan mo dongo bot mego ni koni wa be tito nongo kong wawinyo gi bot mego. Aya, aya, man ber mada, man ber mada. Now, labongo balo kare, mami wek wadug bot in icako dong. Kit ma yam con, te te ogwe wiye wiye ni, wun yam con pe giye mon kwano, uh, mon pe pudi tye tukeno kono nga gini keken. Olo to ka mo ma giwaco ni tek pa pi mon tek onongo tutwal no i gang. Kadi bed no ga mukene ma no pe giye mon otim, onongo ber ka gutimo bene ento olo to no dako ka ekelo tye gang kaka long cung inge olo to ka imine wa manonok kong pi dakika acel aryo kong ber pa mon kong onongo tutwale yam con ki gin oweko onongo lutino kadi wa yam con ma pud twero pa mon omene peke ne onyo nga gini inongo ni pud nongo lutino koko megi kadi ngat otegi dok ngo pud ka gin kigoyo wiye koko mine nga ke mino wa back history en kong manonok wek bene okelwa wakub doge i kare ma nongo watye iye kobedini wek okonywa kit me cito anyim anyim wek acak Kakare, an apwoyo bene dok tutwal me dwoke di bar. Gin ma onongo weko gin ma weko pi mon tek tutwal ka acak ki botwa i Acholi. Pien dako ka tye paco gang tek. Dok ka in itye ki dako ot lyet. Kadi ka ia kwene dugi nongo ot lyet. Dok mon bene kare ca-ni kadi ka Lubanga okwanyo kwanyo kwongo kwanyo cware ce oweko dako odong kom ma ki paco ki peko ni dako cung wang ocung pito lutine en ki kome ki cinge kadi lece lece tiyo pi lutino ci wan ma wabedo ya i caro kuca ni onongo ticwa tek tutwal mukwongo kong lok me poto co puru wan odoyo wan okayo wan oyubo jami weng wakelo paco co bene ticgi tek ento ka dako ni pe nga ma obidoyo co pe romo doyo kal bene pe romo doyo nyim ento ka dako tye dako cungo i komi liting ki lutino bene ka tye lutino bene in ibicung i komgi liting Yam iwaco ni cip ye otero mon cen but mon tek tutwal wer moni tye cip tero mar tim an bene ka aneno ni mar laco onongo kono cip kono tye kany okeyo muwero ki cwer cwiny cip aye oweko mine pe but mine tek ci pi mon i acholi tek tutwal. Dok gin bene gitye ki dwon bene i dyekal ma meggi. Calo jami acholi mogo yang kiyubo lyelgi, kono opuyo lyelgi, kono otimo ngogi, en mon mutegi eni gin aye gicito ka puyo lyel, gin aye cung i lyel enoni. Kono obuto nino adek bura nen ki gang kuca gin mon aye gicoko co pe timo enoni. Ci ka dako pe i doggola kenyo nga ma obicung ka timo lyel enoni? Ki coko buru me aonya. Co pe timo gin enoni. Ci tic pa mon dwong tutwal lutine. Mon mupito lutinogi kengi bene dwong i kare ca-ni, dwong tutwal kadi wa kombeddi. Ento laco ka dako dong pe nene lit kadi ka lutino tye gwokogi tek ento dako ka dok odong yang iwaco ni twara min kidi odong latin kidi aye ocito ci ka dako odong pito lutine gire longo i kin mon wedigi gwoko lutino lutino mere gidongo gang cung matek. Kiwero bene gang tek ki mon. Ka dako pe doko ma lamo i kin co wede i paco kuca. Pien nga koni ma obicung i kore? Welo keken me bino gangi bene tek. Ento ka dako tye, aa, icit gang angadi ka jo ma tye calo i taun, ka icito taun cit gang angadi dako tye. Gang kuca ka in dakoni pe giyeti o bene atir i wii laboti koro yenyo mere ngo i kin dano kany. Kun pe ingeyo ngo oweko ngat moni labot. Ci bedo i wi lobo tek lutine. Nino eni tye nino me awora, nino madit adada. Nino mo acel an aporo botwu ni wabino wacito acito ka nyom wedding mo. Ci an dong pud wabuto winyo ni lutino co tye i jokon. Ci an aweyo lutino i lee wi dano marac pien an aa pud ki mega ki i pa dibe kuca. Angeyo ni mon aye muro cai, mon aye timo ngo weng. An aweyo anongo co madongo calo wun ni eni weng gitye i jokon. Nga goyo tong gweno tye ka goyone, muketo pii cai tye ma tye ka lwoko kor ngagi. Me serving wan eni mon ni ba. An atuco jokon awaco ni an dong ako wangeyo ni pur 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 ni aa. Anti dok ci bed piny mot kur gin ma wan otimo wabikelo kunu. Ci adok bot mon luwota guwe ee na ni gikweri ni lutino co kany bene gitimo miya mon ka kwo kare tye wa olaya kany ka an dong abedo kany pien yang ki gang kadi in odongo ya Bidero pii lwok i poto ki galai ni tar dok idwogo itwo mukene itero. Ngat mo anene dako ni kome obwoyo bene pe. Igungo bene piny en ki ii mudongo ywayo ngom ilii pii cing won gang kenyo. Ci kany kombeddi an aneno woro dit ngat mo ni do you want a cup of tea? Meno laco openyo madam. Atim gin mo en kwo myero bedo rom kumeno do joni lutine. Ci awaco ki lutino con awaco apwoyowu adada wabangowa tong gweno ki cai awaco ka kwo tye wa botwu an ni acit ka mo acito kwo an dong abedo Aneno cen maber ada. Abedo en dong lutine kit ma wun wutye ka tero ki monwu kany ba wun weng wurom aroma ki mon an apwoyowu tutwal kom an dako ni gin ma wun wutimo ber matek anyut maber Yang ki paco onongo moro kol aye konyi kekengi ki mongi. Moro kol onongo niang onongo awe moro moro kol niang ko giniang onongo gikonyo mon. Pe wek min atini kene konye bene tim gin onyo giyweko bene pii gitwom bene pii. But en to buku ca ni ma woko pa lawili. Ci lokke mere mit kong dok owek bene mon mukene olok ba tin an dong ateri jake ken kudo. Aa ko itimo maber itimo maber adada mami imiyo labol maber Lady Grace wek be bakob akoba i ngetwu kec cut wamito winyo me timo botwu ya Tin nino pa mon pe nong mon mukene tye ma gubedo ko dwe adi ma pe guloko an tin abimiyo ni mon eno ni dok kong guloki Wan wan eh mon eni kong guloki Joyce amiyo tala Ai, Lady Grace kono dong ityek kong ki kenyo do lamera. Ah, pe. Obedo camo dano ki wat acon. Ibedo Joyce pe wajoli ki ba naka Joyce dwe wajoli mo adek wapwoyo dugu An apwoyo tutwal ageno ni wutye ka winya maber. maber adada wawinyo. Amoro wuno ducu weng acel acel wun panelists oko liweng. Apwoyo nenowu. Apwoyo omegiwa ma gitye i kinwa kany oko liweng kacel ki wan mon ma watye ki dong wun jo ma wutye woko kun adada ni ni jo wa tye nino pa mon. Wakwero nino pa mon. Kwero nino pa mon pe wan kenwa wakwero co bene kwero. Pien co bene oa i kom mon. Ci wapwoyo dano ducu ma gujoini wan tin me bino i topic eni. An bene apwoyo abedo away for a bit otima kica tic nongo diya manok but apwoyo bene me dugo me, me nywako tam kwedwu tin. Topic eni pa mon ni ba pire tek. Gin awaco ni pire tek-ki jami mapol mada mabeco a ki i kom mon. Pien wan mon kero me gubu me lwenye wape kwede ento kero me wic watye. Gin oweko Rubanga oketo ni dako myero obed tye i nget laco wek okony kor laco. Wan mon wan lukony kor co. Kadi bed i kare ma angec kite ni nene owinyo mama owaco ni kare macon yang cani mon onongo ticgi me nywalo lutino ki gwoko paco. Ento kare ma dong piny obino bedo ki mede anyim anyim tutwalle aromo ketone labolle i kare me First World War akwano article mo akwano waraga mo ma nyuto ngo ma mon obedo ka timone i kare me First World War. Meno aceki me neno kero pa mon me tic eno bot co mapol mada. Mapat gi mon gwoko gang, gwoko lutino, kite yang nongo gitimo kwede paco kuca megiwa mukene gubedo ni ticgi me neno ni gigwoko paco, gigwoko lutino, gineno ni gang tye maber wa ki jo ot ma megi weng. Ento kare ma mwony obino poto i wi lobo lung i mwony me acel-li, mon mapol mada gubedo ka konyo kor co. Mon mukene gubedo ka dwoyo bac pien co onongo gitye ka lweny kwene i mwony dong gucito dong ka lweny i First World War. Mon aye dong ludwo bac mukene bene dong gubedo makanika ma yang nongo tic ma co aye timo. Ineno? Ci mon giryek ka in ipwonyo dako ki timo gin moni tugi timone bene kit in ipwonyo en kwede ni. Ineno? Giken ni onongo dong co gunongo ni mon omyero ogwok paco ento kero pa mon me timo jami mukene bene tye ci oweko ada kombeddi gineno ni mon romo timo jami mukene kit wun wuneno kadi wa i parliament wi lobo ducu kome mon tye. An atamo ni eni pe omyero obed calo pyem ni gipyem apyema ni a dako moni ocito opyem ki laco moni ni an bene aromo timone. Atamo ni pud tye calo kony ma mon romo timone me konyo kor co, co bene me konyo kor mon wek ngo jami ducu giti kacel. Jami mukene ma mon obedo ka timone ma dong aromo bole en i First World War enoni jo mukene gubedo en ka cato tiket Pien komi ka in icito komo gigene wek aket calo Kampala kenyo ni, yam onongo co keken aye timo komi bene inongo mon cato tiket komo gigene gingolo tiket me bac nongo mon aye tye ka ngo tye ka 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 catone. Wa makanika lawu aneno i TV dako moni i i kono Zambia kono ni kono Malawi oywa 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 oyubo gine oyubo Ka ma gigene makanika giyubo mutoka iye mon keken. Dok dano dong cito kunu cit mo ma konyo pe pi diro me tic. Pi diro me tic. Ci eh, nino pa mon eni eh, nino ma pire tek eh, ma wan ducu weng omyero wapo ni mon gitye ki kero me timo jami mapol pe wacagi. Wapwoyogi kom tic me paco ma gin gitimo-ni. Kadi bed inong dako pud cito i opic ka tic, pud dwogo tic ma gang ma inongo yang dong tye dok ticce ma mege-ni. Lwoko otgi, lwoko lutinogi, tedo camgi, kadi bed kany mon ki co kombeddi dong gitedo, gitimo jami kacel. Ento inongo ni kony eno-ni odoko yoto pien dako bene konyo laco, laco bene konyo dako. Ki dong kite Kite nongo kit aromo waco ni kite Baibul waco kwede. Gin tic pa mon ngo? Mon ki gin tic ma leb acwili wan dong wadoko bii kany ba otimo wa kica. Role pa mon kiworo spiritually spiritually Lubanga woro lega pa mon loyo co. Pien dako ka olego gin moni, lego ki cwinye acel. Kadi wa i cik me Acholi macon yang ca-ni, ka gilamo dog, gilwongo dako aye bino lamo doge. Pien Lubanga omiyo igi mic enoni, ni dako omyero obed lakony kor laco, lakony paco, lagwok paco, wek onen ni dano ducu weng dano tye maber. Lutino wa ki jo madito weng ki paco weng gitye maber. Ci eh, kit ma mama owaco ni lok mukene pud tye wek wabol tal bot jo mukene kong gumede kwede. An abimedo wiye mukene lacen wek wek jo mukene bene kong gugene gulok tamgi bene. Mm, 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 mm. Ah, bedo tel, bedo tel, bedo tel. Luramoy, lok tye kany, lok tye kany, lok tye kany. Tye nino pa mon, wamito wawiny ki bot wunu kong weng ka wan coro wabino gene waneno ka wadwoko pwocwa iye bene. Tye, co tye wibino ka eni. Yeah. Eh. Mun kong, ok, apwoyo tutwal Jimmy, apwoyo tutwal me mina kare ni. Kong me acel mot acito botwu wun weng, wun weng ma wiwu po pi nino me nipo pa nino pa mon. Eh, maber, ki dok mot wun weng Oh, ma wutye i network wi lobo. tim maber. Wutye i wi lobo weng ma bene wutye ka nenowa ma wiwu bene opo. Ka wiwu pe opo, wek dong wiwu opo i cawa-ni. Kita dong itye ka neno kene. Ya amoro weng lok pa lamego Joyce dok oyomo cwinya lok me makaniki. Ineno lok ni me iwaco ni bene ada lok me makaniki tye pwonyo mon gin ma gin ma ma imiti gutim gitimo gitimo maber loyo kit ma in ipwonyo ki keni. Eh kadi bed lok me wol wol ni bene aneno aneno ma kinyuto ki kany calo dako mo ma dong the last one nen calo 1914 gi ma nongo tye ka ka kony i dog wor eno. En pud oto atoya ma ma pud kiyubo lyelle ayuba ki kany man i lobo me UK. Yeah, ci an gin ma amito me wacone kit ma dano weng dong guwaco maber an obedo yang nyo pe pe aniang an awaco nino pa mon, nino pa mon, nino pa mon paka en ma dong kobedo wakwanyo lok ni wabitimo tin-ni ci dong acito ka kwanone. Ka nino pa mon-ni kara gitye ka kwero ngo? Wan bene wa a ki twero pa mon, twero me a ki i jokon cito ka cako pwonyo tic me opic nyo twero pa mon cito ka timo gin moni pe dong kit ayanga con co dong ni mon bedo gang co aye cito woko ee kare man dong kit aniang kwede kwero nino pa mon wek dong aket calo lapeny kwero nino pa mon te lokke ni ngo? Te lokke ni ngo? Te lokke ni poyo wic i kom jami ma yang otimme wa yang wa con. Ka atir manok, dano ma naka yang wa con gucako wa i 1911 eni kicako kwero dano gucako mon ma tye like Socialist Party me America, mon ma gitye i America eni gucako campaigning ni gin myero gibed ki twero. Gin myero gibed ki twero me cito bene ka kwan, me cito i ot kwan, me tic, twero me nywal, twero me bedo ma pe kigoyi ineno. So gin gucako en lapidi dore enoni ci dong dore-ni okubbe ocito kwede calo tung i Germany gi kuca Austria gi kwene Switzerland gi mon ma kunu bene gukwanyo so en aye kite mon ma yanga con gi oyelle ma nongo pe nongo kimito minigi twero ni enoni guyelle pi kare malac ka dong oo i mwaka like 1975 ka UN dong oweko ada moni kara gitye ka koko ada ci te lokke ni kwero nino matino ni me po nino ma jo ma yam gudeno cangi i kare eno guto iye lweny obedo tye iye jo co guweko mongi pingo icito ka dore i gudi pien ni wumito twero ki twero ngo ma imito in dong in dong anyomi oko in myero dong ibed gang kany tic inywal en bene kenyo bene mon bene ocito odore ni wan pe tic wanywal gopa meno twero ni eno nyo kiminiwa ba wan aye watam ka wamito nywal onyo ka pe wamito nywal meno nyo gin acel ma omiyo nino matin kipo iye ki dok bene nino matin ni kipo gin me aryone ni tye lakudi tam moni en ma ka calo laco tye ka eni dako tye ka eni laco bedo ka eni dako ma mwa dako ma mwa nino matin ni watye ka poyo wek kipo wi dano pe tye ngat mo ma kaka ma wi lobo lung ye ni in dok itam eni dako ma mwa Eni laco, laco tutwalle nyo kadi bed dako lawote nyo ngat mo ma tamo ni lawote ni eni lawote ni mwa, lawote ni konye pe, nino ma tin ni nino me poyo wi dano ni tin jami ma kuman yam otime dong cik dong olokke i wi lobo weng ki dok me. En ki wek kinge ni me adeke ni ki wek kinge ni kwo ma kwo olokke o yang acon kiwaci mon ok pe gibedo ka eni nyo mon pe tuko i kin co kita waneno kobedi kany football pa mon dong obino matek adada ma dano weng dong tye ka neno ne football yang kita yang ocakke kede gweyo odilo kita yang ocako mon aye ocako gweyo odilo wa yang acon ki i Greece kuca i 1910 co gukwanyo gweyo odilo ki bot mon mon myero pe ogwe odilo ka iwinyo kiloko mon tic i netball Ento kobedo ineno kit ma kwo dong tye lokke so nino ma tin-ni nino me waco ni jami-ni ego-ni olokke nyo kipwo dano kipwo jo ma yang gucung oweko twero-ni eni tye ma oweko kobedo wa lutino anyira kwogi olokkeo jami madwong ee ci ki dong me adekke wek co tutwalle co gutyel kor mon ni inen ni ka dako mo tye ma tye i kwoni onyo latin nyako mo tyel kore wek ocit anyim. En aye tin nino me nipo ni in pe iwek ka itye ki dako mo nyo latin nyako mo ma ineno pe otimo maber tutwalle co in nongo pe ikonyo tyelo kor ngat enoni yo me mar, yo me pwony, yo me jingo cwinye, yo me mine gubu. Ci dong ba pe abiloko madwong tutwal pien wan weng wadwong so an ka agiko kumeno apwoyo jo mulwenyo piwa tutwalle. Eh, apwoyo, adwoko boti jami. Eh. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. In ma itye woko nene icoyo comments ma megi oko bino ka en oko weng ki doge doge wabica neno comment cokcoki wek nongo wawot uh, kacel ki dano. But ma pud peya wacito winyo comments. Pasca, pud odong in. Uh, pe oyak wawinyo ki bot in. Uh, bin, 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 bin. Pien mero kong wakelo mon kong weng tin. Tin ma iwe mon telo yo ne en nong tino kong un ukate wa ni uco toyo kong. Bin nino ma mego. Eh, wapwoyo bino. Jimmy, apwoyo panelist weng gi dano ducu ma gitye ka nenowa. Much as we cele watye ka celebrating nino pa mon, angeyo ni ka mukene jo mogo pud gitye ka canne, pud pe gunongo kit nino ma jo mukene gitye ka enjoying. Eh, jo mukene mon pe giye gitimo jami madwong. Ka apo i Saudi bene mon mukene pe giye ni gugine gudwono wa mutoka. Ah, lamego acel obedo ka lweny iye. So, ah, mon ticgi dwong adada. Ci wapwoyo jo ma recognizing nino matin-ni. Ah, ka apo gine story mo ngati mo obino owaco ni laco mo tye ki dako ento gitye ki lutino ci en dong tiyo wacci dako obed gang ento nongo nagging ca weng ni ka edwogo dako ni kome wac ko ngo ngo ci dong obedo awaco ki lawote ci lawote ni owaco ni ah dako ni ni timo ngo ci owaci a odiko tedo cai yubo lutino tero lutino i cukul Cito wilo cam, bino tedo, dugu, omito dok ka gamo lutino, obino tim homework ki lutino, ci dong lawote-ni oweko ingeyo ngo? Ka itye ka pyem ni dakoni ni pe timo gin mo, kong dong wulok kong roles-wu. In dong tin itim gin ma dako-ni timo. Laco-ni otugi waco ki lawote-ni ni aa pe atwero ticce ni wutima kica. Tic odoko tek otugi wee aa iworo dako-ni dok iworo pien ni pe iromo lakodi ticce kumeno. Ci ineno kit tic pa mon ka ma tye iye agiko mega kumeno jo mukene dok oloo. Apwoyo. Winyo wa gin kare ka neno ni kiloko no gin no kare pe yot okulu. En pe yot. Kiloko dog tico. Eh. Ci ka ce onen ngo ma mon tye ka timone pe oca ni gin agoro eno pien en ni ca mukene ka gimiyo kidwoko tung bot in pe bedo yot. Daktar, um, angeyo itye ki pwoc madit i kom mege. Uh, nino matin ni kong wamiyo pwoc bot mege do. Wek co do bino ba wacaki boti daktar. Uh, Jim apwoyo tutwal me mina kare eh, amoto panelists ducu tutwal amoto mego ma kombeddi gitye kany mego ki lumego ma gitye kany ma nino ni waketo ni myero waworgi. Um, winyo lok mit tutwal mm. dok pwony winyone mit tutwal. Um, lok mo okati ma kiwaco ni kom mon gitwero tic mogo ma co bene twero timone calo dwoyo motoka. Amito amito kong medo lok me tam man me dwoyo motoka ni. Mm. Ka in idwoyo motoka ma a me cito me a i Kampala me cito Gulu, ka in dong iketo dong motoka i gear me acel, Ci dong iwaco, dong dong icito dong Kampala. Ci inongo ni dong motoka pe icito ka mo. Dong myero dong in inen ni imedo gear aryo, imedo gear adek, imedo gear angwen, ka dong io i yo ma dong olil dong iketo gear abic dong wek dong ocit ma nongo dong olil ma dwi wek io oyot. Dong lok kom mon bene atamo ni myero wapo kumeno ni dong kombeddi African Union odonyo i lok ni dong myero kimed gear. Ci i kacokke ma obedo i Maputo ma gukati ki Maputo Protocol on Women's Right ma kombeddi tye calo living document on women's human right in Africa. Kite giwaco ni living dok ni calo gin ma tye kiloko iye kitye ka nenone lobo ducu ma i Africa gitye ka nenone. Pien i kacokke ni eno guniang ni ka ineno population me Africa i lobo Africa acel acel wel mon kato wel co. Ci dong ka wan wabedo ka cayo more than half of our population ci nongo dong wan aye wadok cen matwal. Ci pe myero kibed ka cayo mon pien gin gi making more than 50% of you know, in each country it's more than 50% of the population. Ineno. Yeah, ci gukati ki lok matek nya. Dong gukati ki steps mapol pol ma wiye ti ki bedo ka cimo jami ma gineno ni pe ber. Ma gukati kwede wiye ti en aye lok me cwalo lutino matino ka co nyo ka cot ni man gin ma pe ber tutwal ma myero pe otimme. Ci ka mo keken i Africa mano gin ma gicimo ni pe myero kibed ka timone. Ki dong lok me calo me ngo ma kingolo kom lutino ka dok kikwoyo ma dong dong ka oo kare me kwer nongo dong pene remo pe twero kati ni gin ma kumeno myero ki kijwayo neko mono ma African Union okati kwede. Ki dong gukati ki lok ma ni lutino anyira myero kimigi kare me kwan. Ki dong lutino mon mon ka dong guo i kare ma gupore me tic myero kiminigi tic. Aya Joyce omiyo example maber mada ni wiye tye odilo anyira ocako i Greece kare ma dong co dong onongo pire mit dong gumayo neno eno ni pud timme wa kom kare ni ka in iyubo gin moni maber ma ikelo technology ma iyubo ni o man tic pa mon kikelo technology pole co leyo yeah ci dong myero gitim ber pe pe co leyo dong ma dok gicoro mon dok odok cen myero giti kacel yeah ci dong kadi wa i dog tic myero giti kacel mano aye gin ma tye ki kombeddi kadi wa i Uganda lok tye matek twatwal dong ni o tye tic mogo ma myero kinen ki wang matut tutwal i lok man me latin nyako myero kiter lim i kore ni ma tye ka kelo ayelo tutwal ma cok eni bene kelo weko dok dako kibedo ka goyo ni ki i otte me neno ki tung cel ca okene ka dong lim pe nyako cito ka co dong kelo labongo lim ci gitye ka tamo ni lok me en me me giter lim i kor nyako-ni myero kinen matut pien ca okene dok bed ni oo gitye ka cato nyako acata dok otimme i Acholi ni a lunyodo mo dong pe dong can otany tutwal ci gucwalo latin matidi-o ni dong ka co pien dong gine gugamo cene ko dong ci jami ma kumeno myero kinen matut ma i kombeddi lok ki tye i Uganda matek mada me neno ni o naka ka i Acholi tekwaro aye myero gulok iye ento lok ki tye ma kombeddi minista kadi wa minista tye ka lok iye ni lok man me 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 culo lim i kor mon ni myero kinen matut ma ka kelo peko myero myero kijwako. Ci an amiyo lanut ni myero kimed gear wek kinen. Kwene ma myero ki kiyub. Ka ka pe tye ka tic maber, ci myero kinen ni kitiro. Mm. En ma an awaco pi nyom bene angeyo ni actually kadi bed um, kitero lim i kor nyako ento it's not legal. Mm? Pingo gitimo jami moni? Pe myero, pe myero pingo pe giyubo weki kitim wek obed legal? Mm? Ka pe tye legal, mm? pingo gitimo? Mm? Ci jami eni myero kinen dok bene kadi bed dong tye calo ngo um, tekwaro ci myero kiyub ca ducu wek oti mupore. Mm. Um, ka nyako um, tutwalle uh, aneno dano ma a ki i pot kany gingeyo bene atir ni ok in icito itero lim um, myero kong dok icit ngo i kanisa nyo myero icit i registration wek nyomme obed legal. Mm. Ci dong myero kinen mada lok ma tero lim If it's not legal, why why persist with it? Hmm? Mono mono peny mana keto mere kumeno. Mm. Wamiyo wor ki mon tutwal. Mm. Um, tye example acel ma an amito miyo ba pi mon ma gucung calo la- lanen. Mm. Man amiyo ima, eh, lok imat uh, Cecilia Ogwal ma kombeddi tye bene member of parliament. En en gin oweko awaco pi en abedo akwano ne en, en ocung calo lawang mon matek ya. Mm. Ma bene tye en i kacokke man me me gine African Union ma cung ma macalo lawang mon ma, ma a ki i Uganda. Mm. Yeah, en owaco ni en gine kare ma en en nongo gin oyamo okuto wiye. Mm. Um, mwaka 1966 en onongo mito cito i university ci onongo mito cito ka kwano Bachelors of Commerce. Mm. Ci kare ca onongo gin onongo watye ki Makerere University, Nairobi University ki Dar es Salaam University. Ka in imito cito ka kwano um, lok me, me yot kom kicwali Makerere ki lok me pwony kicwali Makerere. Ka in imito cito akwanyo lok me cik nyo law kicwali Dar es Salaam. Ka imito cito akwanyo lok me ngo uh, lim nyo Bachelor of Commerce dong kicwali Nairobi. Aya. Ci Cecilia Ogwal mito cito Nairobi. Pingo iwaco, ah, no in in gine, in idako in pe twero. Mm. Ah, weke ki ero Cecilia Ogwal. Otugi tany ci wek ah, weka weka kicwalo. Ocito kwano bene ba, okato maber mada ma oloyo co mapol. Mm. Ma kombeddi wungeyo ni en tye member of parliament. Ma ma kede Museveni bene waco ni en ka tye dano ma en woro matek mada en woro Cecilia Ogwal pien loko lok matek mada. Mm. Doki en tye ka tic calo gine champion of women's right i Uganda. Mm. Ma obedo calo lanen eno. Ka wamedo lanen mukene kombeddi uh, Tanzania um, opilo wiwa mada me you know, pien president me Tanzania tye kombeddi um, Samia Suluhu mm. ma tye ka tic tic ma nen mada mm. ma Mm. pido pido wiwa pido wi mon ducu yeah. Ci dong myero kinen ni pe waweko mon um, cen doki pe wawaco ni ah, wun mon wubin do wukat co weke dok wule tic ki bot co Eh, kiti em, mon otic i nget co mm? co tic i nget mon wek giti weng kacel ci katala ni dok woto maber ci wek ka wek kuman kong mm. Ber twal, ber twal daktar. Yeah. En Mm. ikelo ikelo example maber adada. Uh, professor, uh, nino matin-ni, iwinyo waco kwede nino pa mon nene. Uh, wabolo baka, wabolo baka, wawinyo Yes, so an apwoyo, tye winyone wa? Tye winyo. Yes, so an apwoyo tutwal um, Jimmy macalo lador yub, but uh, pwoca madit cito bot mege um, bot lumegina egini ducu ki mego madit pien tin nino ma mego wune onongo myero wulok mapol. Yeah. Ci wan dong wan atere mogo bene watye i kin ite ye wa i wa i diyo bene gire. I Acholi giwaco ni gwok ma dako bene mako ngo? Lee. Mako lee. Mm. Enoni onongo nyuto ka maleng ni um, mege gitye ki tic mapol ma tic me kit anen mego madit owaco kwede um, tic me gwoko paco mege gin aye dero pa dano dero dano en aye mege meno en aye ngo ma nen mego owaco eh, mege mon obedo dero dano ci enoni keken myero omi woro Mm. Ki gwoko paco, gwoko lutino. Kadi wa i Baibul tye mege madongo, mege mogo calo Esta-gi, eh, man mege ma uh, uh, gitye ki virtues, gitye ki, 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 ki ngec kit me gwoko paco maber adada ma um, uh, tye ka maleng. Ci an amito waco manok pi ngo ma mege otimo. Nen lamego um, Joyce owaco pi ngo ma mege gubedo ka timone i kare me lweny i World War I ma co pole weng gucito i lweny ci mege dong gucako wai ah, wan ba wan waromo dwoyo bac gudwoyo bene wan waromo yubo mutoka guyubo bene ci amito miyo lanyutte wan wan mukene en ma wadongo i kare pa mini megiwa otiyo matek mada i kare pa mini uh, me gwoko wan i kare ma dong wegiwa onongo dong pole calo babana oweko ticco jo okene wegigi kwogi nekogi ma obedo pi mege ka dong mamani pe ocung matek in dong onongo pe iromo timo kit gin mo kit ma ceng ca uh, wun wuwinyo uh, Caesar obedo ka waco ni jo ma megi gucung matek gin aye dong uh, uh, gijulogi gijulogi Ci man tic matek adada pi mege. Ma pe enoni keken, pe i kare pa min keken, i kare en me lweny eni-ni, lweny pa konygi eni, wan bene gine waneno bene teko pa mege. Hmm? Organization calo Gulu Save the Children's Organization, GUSCO, meno obedo mege. An apo mit mego Betty Bigombegi, mego Betty Akec Okulugi. Man mege ma gutiyo matek me neno ni lutinowa myero wan wagwoki. I Kitgum, gubedo ki Kitgum Concerned Women's Association ki cwa me neno ni lutino en ma gitye ka dwogo ki lumi gigwokogi. Ma eni-ni weng obedo tic pa mege. Itye nene? So, mege gutiyo matek mada. En i kare ma dong nongo piny rac adada ni, gin mege en aye dong bino ka cung matek. Ineno? Kare ma wegiwa guweko guweko ticco dong i kare pa min mukene bene ginekogi. Ka onongo megiwa pe ocung matek onongo ngat mo pe mo. Onongo kono wan pe wadongo maber. Ci eni-ni nyuto atir ni mege gitye ki tic matek adada ma myero guti. Ecoli bene tye lok moni ma giwaco ni kodi mego madit romo gonyone maber. Giwaco ni akita pa mon. Pe angeyo ka wun wuwinyo lok enoni. Eh, gin tung kit kuca giwaco ni akita pa mon. Akita pa mon pe. Eh, So, teko gi kero ma mon tye kwede, ma it is not translated into physical game, pe me tek kom enini, cento ryeko ki ngec ma mon tye kwede me gwoko paco. An apo dadana yam, eh, latin mo keken ma mine oto, latin mo keken ma gin, waco okel, okel kany. Onongo en ticce mere waci en egwoko lutino kic. In inongo i gang bot dadane onongo lutino tye mapol, lutino kic tye igwokogi. Ineno? So mon gitye ki ticgi ma pire tek adada, kite pa mon eh, ma you know ma cannot be translated into physical gin ni ah man me tek komi. Ci ento ryeko, kwiri ki ngec ma gin gitye kwede um, konyo tutwal. Ki dong me agikkine, an amito wacone ni um, um, ka in ineno bene um, mege um, ki dog tic mukene madongo, wan wabedo ki mege mogo madongo, mege mogo calo uh, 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 Betty Bigombegi ma yam obedo minista, gutiyo bene matek adada me kelo kuc. Betty Bigombe no no oruko gin aruko gambut. I think uh, Caesar myero onge maber. Ruko gambut giwoto i lil ki piny ma nongo wange me cito i Sudan me rwatte ki, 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 uh, ki jo ma nongo gitye ka lweny. Betty Bigombe onongo woto. An apo i kare ca-ni giwoto onongo gicito gin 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 ni Bishop Ochola gi kono gi nga nga gin giwoto awota me cito i lum me yenyo kuc. Ma eni-ni obedo mego. So myero wan pe wabed ma wa wan wacayo kero gi tic ma mon timo pien tic eni kit ma nen lamego Pascal owaco ni ka ni gicak leyo roles egi-ni jo okene nongo dong pe giromo twerone ci ento mego nongo twero ca 11 ca 10 nongo oa malo kono ocito odunyo ot kono ocito omwoto cai kono ocito oyubo gin moni pi latin acel acel dok bene mon gingeyo lok me cura kato wan nongo matwal en ma cura man ma gipwonyo i gin-ni kare meno obedo pe cura in ingeyo lok me keto co kong icit icak tedo kong iket kado i dako ka pe iketo manok dong iketo madwong ento mon pimo ma ngeyo ni dano adi ma tye kany dek eni mito kado marom mene cam mene ma giyubo-ni tye pi dano adi so gingeyo economics to an extent ma wan mukene onongo you know ka in pe ibedo ka cito i gine ka tedo in icit ko icak tedo layata kombeddi ni ibino icako neno gin manok nongo layata owang so tye jami mapol ma mege tye sensitive to ma wan you know so man kite nen mego madit owaco ni wan pe watye i pyem um, uh, wan myero wanen ni wan wajolo kom mon kit ma mon jolo kowa kwede weki wati tic ma Lubanga ominiwa i wi lobo kany maber. An atamo an apwoyo tutwal ti nino pa mon myero pe walok mapol dok tutwal. Ber twal, ber twal, ber twal, Professor. Uh, you know, lok ene tye lok ma mit adada tyen-ni pien mon myero wanyutu deyo botgi pingo ma gutimo ocake me pitowa ki wa ki ic paka naka wadongo wadoko dano nongo en igam maber adada. Um, angeyo Lady Grace aneno imiyo talo bot uh, Sister Joyce ni kong en oloko pien orii ma pe oloko pe angeyo ka ce nongo ki tung boti onongo iwaco kong tin onongo uh, wapaki do apaka keken dong pe dong in ilok gin mo pe angeyo ka ce tye ki mo matitidi onyo ka gin wamede ki pako mon dong keken gire tin. Ok, apwoyo dano weng, apwoyo nino matin, nino pa mon. An pe atye ki lok mapol, but gin ma an aneno ma pire tek ki mon, lobo lobo kadi wa gang, gang ma mon tye iye ma ma kico ma kico gine ki ki gine kikonyogi nyo giweko gitimo jami ma giromo timone. Lobo enoni nyo gang enoni en aye gang madongo maber. Ka in ineno lobo ineno lobo Arab jami yelogi pien gin pe gine pe gicwako kor mon gicayo mon ento lobo ma in ineno mon tye iye ki timo jami ma gitimo jami oko kiminigi me timo jami mon timo jami madwong kombeddi pe tye gin mo ma mon pe otimo dong mon oo wa i dwe Pe dok tye gin mo ma mon pe dong twero timone. So lobo nyo gang ma mon kiweko gitimo jami bedo maber. Jami weng ka mon tye iye jamine woto maber. Gamente ma mon tye iye ma kadi calo ineno kombeddi gamentewa me Uganda ni mon tye ineno dok in ineno tic pa mon bene nongo tye maber. Jami woto maber. Lobo ma mon tye iye i dog tic mapapat o weng ineno jami lobo eni bene dongo maber, lutino bene dongo maber, dano weng dongo iye maber, dano weng bedo iye ki kuc. En aye lok ma an aneno enoni ni mon pigi tek tutwal. Pe tye ka mo ka in ineno wa i acakki wa i yam macon ka ma mon tye iye jamine owoto maber. En aye lok ma an awaco ni myero kimed kit ma daktar waco kimed gia bot wek mon omedde ki tic ci wabineno alokaloka mabeco jami bene obibedo mabeco apwoyo. Ber twatwal, ber twatwal, ber twatwal. Um, angeyo cawa tye ma tye ka cito but watye right on time ka eni. Wacito waneno comments mogo ma dano tye coyone ki woko pien peya tek ni wawor wunu kacel. Uh, comments ma pe tye nyute screen bota ka eni atwero me neno yenyogi ka ba tye iye ka eni. Um, Me acel ka eni ki jo ma tye nenowa ki i Facebook group pa Tara pa Luo aneno ka eni OJ Susan iye tye mayom tutwal pi program ma tye ma ocwalo mot bot wun woko weng. Toya Agnes uh, Tiwani, hello everyone. I'm watching from Switzerland. Thanks for the show. Thank you for the show. Wapwoyo matek Toya, Florence Tabachaya Atim. Greetings to you all. For chicken bot in aneno ka en tiwa happy Women's Day man en Florence eno. Robin Timothy en Facebook group bene but paluti neno wai kono tiwa ni happy Women's Day to you all ladies. You all looking amazing. Much appreciation to you all Tarpalu male members for supporting our mothers here in the platform. Ki jo mukene ma tye neno wa ki i YouTube bene aneno ka eni ni tye ngat acel Jackie ati Amito Jackie Amito tye wani greetings to everyone. Jackie wapwoyo matek. Mani Jimmy Apia Ogaba tye wani happy Women's Day. Pwoc ken bot in wadwoko pwoc in bene tye neno wa co comments omego wa binongo kare me ol me ngweco i wiye wek nongo wawoto kacel. Akumu Hanet Happy Women's Day Akumu wadwoko pwoc wadwoko pwoc bot in matek ateka ko. Samson Oriema greetings to all our mothers there. We love you. Bot in bene Samson angeni ne icwalo mot paco bot mego madit ki jo mukene weng. Ochen David, hi my family. Wapwoyo matek wadwoko hi boti bene. Mani ni a blessing Mika. Respect to you all my mothers, sister and daughters. Much love and appreciations. Happy Women's Day. Bot in bene, bot in bene wadwoko pwoc matek ateka. Blessing Mika na tye ka dongo cem matek ateka i kunge lok pa professor eno ki ngat acel en tye ka wani blessing tye wani the that behind every strong man there's a woman. En en aye pwony maber adada wadwoko pwoc kenyo bene. Now, pud pe icoyo comments ma megi, nen ni ituro me coyo ne wek bene wanong kare me kwano ne. Wun wubedo ka winyo kit ma mon gutiyo kwede kare macon paka naka wa i cawa ni struggle ma gin okato ki iye ngo ma gibedo ka deny gin ni wek pe gutimo nyo ka neno gimi botgi opportunity ni con we could have been even way far away from where we are i cawa ni pien ingeyo ga ka icako lacen wek i catching up bene doko tek kadi wa i cawa ni mon mukene pud tye ni they don't get equal pay kadi bed ni gitiyo tic acel i but lobo mukene cawa mukene in a developed country bene nongo pud kit kany tye mege i caro kuca waneno bene kicito i poto kacel kityeko tic kacel ento inongo ni mon ka a ki i poto kong gitingo yen i wigi-o pien nongo bene odwogo olye bor moni. Laco bene nongo mako redi keken ka dwogo gang inongo ni miyo kwerine dako tweyo i kin yen mugere ma otingo i wiye-ni en nongo laco mako redi keken woto lubo kor dako dong mot nongo dako otweyo jereken pyer latin tye i ngeye yen tye i wiye kibego mo kiworo ki pekone anen bene tye this kind of thing we need to work together as a family, as a community wek no pien ka wa taking some load away from them, they can do more. Gubitimo madit makato ma waneno gitye timone ni. Ber pa mege, ber pa mon i kwo megwa tye mapol. Now, angeyo ni panelists obidugo ka eni waneno kit me pongo wiye manok kede wek an acak ki ma mega pien omyero ami oloto testimony ma mega acel mo bene nyo acel aryo mo ma dok i kom ber pa mege pien eni ni ngat acel acel neno kit ma mege mo obedo around en i kare ma en dongo paka naka wa i cawa ni oweko wan jo mukene mege tye jo ma ma pud pe cito ka nino ipenyo wii pire itamo pire ka ico odiko olotoyi wa ya man kono ma oco nining nyo mego oco nining pien pingo ma nongo gin sacrifice ma gin gutero i kare ma in itye ka dongo. Now an wiya po yo i kare ma an dong kinywala kono mego kwone rweny nge cabit aryo mego madit waci eni ni pud kwo pe kibolo ci okwanyo waci eni an apito wego obino neno ci wa eni ticce pe gin na mere balo caa nono ci tyene iye but mego madit kite oneno wa an mego pe abolo gin ma mega. Ci okwanyo bene ocako bene tute kede. Imagine mego madit a ceng abicel every Saturday ki Marie Close me cito i Kitgum Mission. I think it's approximately over 15 miles ka gin. But Yeah, woto about that. ki tyen. Huh? About that, yes. Yeah, so woto ki tyene every day, every weekend, cito gamo cak i kwica gwara dugu longe yo en weekend kode en weng inoni timo ga kode man timo pingo pien ngeyo ni attachment en tye kede macalo mego neno calo en ni gin ma olo to digi maco ka Rubanga ogwoko bi pe bikonyo en keken bikonyo wi lobo lung. Now, sacrifice ma en otimo en ni o i kare mo ma tyene me dok cito ci kwe oko ngwec bene dok tye ka bino inongo ni pe ngwec obwoto latin eni dikal ka owinyo ni gin en owinyo piny tye ka gine kwanyo latin ci byelo i nge ywani cito i te okono timo ikane kede inongo ni pud pe bolo latine kulu. This just shows the sacrifice ma mege tye kede. Um, pe ko ni wege pe romo timone, but wege tye ki um, eh, myero alwong ningo they give up quickly but Kwanye mon kare. yeah. Kwanye kare. Kwanye kare jo gina gi gi giving up kwanye kare neno. So inongo ni ineno ni mego en ni po o giving up but i kare eno ni bene nongo en onongo kare me nongo giko dong nywalo pi kare malac bene dot ma nongo cak bene onongo otwo oko dong wiye dong owil oko but oneno ni latin eni kitimo nining but ki diro psychology ma mege science ma mege tye kede cito gingolo kom mego gireyo kono yat ngagi en latin tuko cako dugo i kom mego dok anyaka kun man onongo ngat ma onongo kare me onongo kare me pit me doto but otimo gani weng ni pien latin eni ka pe atimo ka pe going extra mile pe obikwo. Now pingo watye miyo labol ma kit man? Watye ki mege ma tye i kin gangi kwede ma tye pito lutini kic mapol. Ka waneno mot pol lutino matino gitye ka to gibwoko lutino megi cing mego dayo madongo. Eno ni dayo kom ma nongo kare omege bene dong neno me kare omege dong otumo ni eno pud pe they don't retire. I kare ka botwa ka i lobo ma botwa ka eni ngat ma dong gin weni an atye retired inongo ni gigwaro gicito bene i gangi pa jo muteggi pien dong uh, that responsibility me gwoko kom lutini matino-ni is not on them that much. But mege ma gang botwa they don't retire. Gi retire ka dong kiloro wigi canduk nongo gibologi i bur. En nino ma gi retire kwede eno. Ci pingo pe wadwok pwoc botgi? Olo to wacung i ngegi watim ngo ma gitye myerone pud ma gikwo-ni. Eni cito bot in ngat acel ma itye woko kenyo. Nen ni olo to ka mo keken ma iromo timone ked pe megi kikome ked pe mamani kikome ked nen mego mo keken tye ka wot ki tyen tye cito i dog cuk ka itye ki lela ma itye ngwec pe ikato akata penye ka iromo tingone me tero ciwen ka wek gin ka itye i yo ka wek icit-ni en imiti gum pien ka ikonyo min ngat moni en ni ngat eno bicito konyo ngat okene pien nongo tye ka cito me yenyo cam weko ekele pyet ki latin moni ma tye i dye kal kany-ni ci nongo ikonyo kwo pa latin moni enoni so pi man dong en dwoko bota dwoko dwoko bot un panelist wacawa omego wacito ka tumo gire ngo mukene ma jo mukene romo medo mami na anene iwaci ka wagene ci wadwok in kany walonge boti tin pien wamito winyone ki boti wek orom komwa otim maber angeyo nino acel keken ma iketo International Women's Day but myero obed ni mere everyday Women's Day but kong waci kit gucoyo kwede dong kong mo wek adwok bot in. Man dong tin dong ni obolo puk i pii do. Eh, no myero nino obed jwi do, obed jwi do. Kwe dong en po piny aye ya. Ka onongo watimo kacel nino mo, mwaka mo acel kong waribbe wunu wan weng do tar pa luo. Wukwero maber do. Ya. Eno dok tye kene. Yeah. Eh, ma gitimo pat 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 bene ber mere olo weko waloko i kinwa maber tutwal. Ineno. Nino wa dong eno wun dong wunen do wan tin welewu ba. An cito wanane pe akuro mac i keno akuro ki botwu kono wucwalo ki email ya. Pien wan tye wele me awora ba dokto. Eh, Professor. Awinyo meg. Nino ma tye ni nino wan wan tin welewu. Wun dong wunen ngo ma wuromo timone botwa kadi wa gin ber nongo myero naka ni wacudde omuda ki gomci ci koyo pe ye kany ni iket gin mo. Koyo pinye ngic iket. Ya. Koyo pe ye ma wacungo calo akanya ngo en do. Warwa dong tin snow tye ka poto do mami ineno ko? Nane ko poto lawur ko. Eh, otyeno ni bene ocako poto. Mm. Ya. Ci lok ma tye ni mere dong atamo ni Caa-ni bene dong woto ki cito pe dok walok matwal tutwal mapol tutwal. Gin ma wun lutino co wuloko bene obedo maber tutwal me konyo korwa ki ngo wa wan mon watimo ki mon matino ma kombeddi gunen ber pa mon macon ma gubedo ka timone bene gukony korwa gukony ot bene kita naka nen latin acel owaco ni dokto bene owaco ni myero kiti kacel dano aryo-ni gubed kacel guti marom pe pe giwek tic ki ngat acel keken ku myero ka gin moni ngat moni timo ngat moni otim gin moni winye winye ot myero obed ber obed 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 i ot maber ki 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 laco ki dako ci tic tum maber ento ka winye pe weko atelatela bedo tye ci kwo doko tek o. Wun wuwinyo ngo ma mon otimo mapol, mon otiyo, mon wa nyeka mo bene acel tye kany, en okwano makanik, en bene buto ite mutoka ka yubo mutoka tye kany, ci en bene onyuto ni mon kare kwir i lobo. Watye ki jami ma mon timo mapol macalo co, an naka ada awaci ni pingo mon cito ka ngwete ka gweyo odilo, wan watimo en ma gicye lamal-li. Pingo joni gigweyo ki tyengi kara gin aye onongo ocako pe angeyo pe aniang ci tin dong aniang ni kara mon aye ocako gweyo odilo ka gimayo ki botgi ni wacit en ka telo badwa malo man gin co bene aneno gitelo badgi malo bene ber ducu dong warom eh ineno Rugby do eh rugby. Eh rugby bene gidene adena turububu ci mon dok rugby bene tye pe aneno tye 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 Oh. Ya, ber tutwal ber. Wan dong wamito kong wacak dong kany bene pa mon dongo. Gwara kong. Gwara. An abicako kong timone ba. An abicako, an abibedo laditte. Eh, nino moni awec kong ye wacako en gwara ni kong walong bar o. Naka bene ajoking kedgi ba, acito i pak kenya ajoking ki co, aloyogi be. Eh, miro miro ambulance, miro ambulance orum orum di bar ba. Sira, sira buru ki oriak ni cok adek kulu. Romo ngwec mo keken. Emergency, emergency eh. Latin acel waco mami, in myero ateri i gym ba wek icak wek ibed ka nongo gine ka ka eh eh ci won owaco ni in giri mukwongo kong wek ambulance okwer ki police bene gubed ready ka tin okwero tera gym watir wek atim gwara kong do ci an apwoyo lok gin mit tutwal lutino lok wubeco ba tar pa luo gin na wun wutye ka nyutone ki dano ber matek tutwal dong watye dong welwa tye ka remo wadoko nok ka kit ajwi ni nongo ane kany pongo ma nongo ngat acel acel nongo tye ki lok muwaco ci ticce odiyo dano mapopol but kit eni bene atamo ber Nen, gin ma wun wutimo ber twatwal. An apwoyo wun twatwal. Atamo tin dong mega kong ogika kany ba, apwoyo luneno ducu, jo ma gitye ka cwalo en bene pwoc ki, ki botgi woko kuca. Wapwoyowu adada. Ber twatwal. Dano ducu, apwoyo Jimmy, apwoyo wun twatwal. Ber mami, ber. Wan opwoyo, wan opwoyo, wan opwoyo cung Pwoyo kene. pwony pa mego. Mm. Apwoyo, apwoyo. Yeah. Apwoyo, aneno Ah, apwoyo, aneno lungo an i dyere do apwoyo woro an ba. Ah, tye maber do, tye maber do. Wait, man, en queen queen pa tara pa luo i kom. Ah, okay, do. Jo i ai wa yam pa neno gi. Queen pa Juliana. Eni queen ki princess do ka eni weng ki doge doge dong waketo ki Ah, neno wumito amita neno dano peco matek ateka mon kare mon ada. Apwoyo tutwal. Eh, Wadoko pwoc, dok wadoko pwoc. Um, Omera Caesar Public, uh, En pwod pe yaka iwaco megi tyeko calo. Okay. Yeah. An apwoyo. Mega ni mito dak cawa aryo ba. Wamiri, wamiri lakwara, wamiri. Yeah, an mere dong pe amito nwoyo lok ma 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 gibedo ka waco ni ento amito wacci nino eni Happy Women's Day onongo myero wan oyubi obed maber loyo wa karama o. Eh. Ya, nino eni kit an atye nene kede watye terre calo nino mo ma gicimo mere acima ni onongo myero obed nino mo ma rom aroma ki karama. Ma lok me woro lumege ma gikonyowa, lok me woro mege ma gikonyowa, watye rwoyone arwoya mere ni nino gine onongo myero obed nino mo ma nongo gitugi bedo pinyo ki lumege egini mege egini me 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 nyuto kite nongo wan feeling kede i kite gin contributing kede i gine i gang. Oweko ka gi celebrating gin eno nongo myero obed en calo karama gi ma nongo litino bene myero onge ni uncle gi woro migi eh, baba bene woro woro mamana weko obed calo a family gini a family event. Weko litino bene ka diki maca dongo woro girlfriend ne woro mege woro jami mukene ni ata mito kito Dr. Caesar owaco ni gia ne mito gilok manok pe obed mere just nino ni nino pa mon eni dong okato ni ku onongo myero obed kit ma gikwer kwede karama ni aye. Nyo nino me nyuto bot litino gero ma mon tye kwede. Mon dong dic obedo mapol i lobo weng pe pe ni i Acholi keken. I Acholi ni mere nongo en lok me pur poto ki nga nga gini. Ento kadi wa i lobo pa munu kany myero ma ocakke i 1911 kita Christine obedo awacone ni dic onongo obedo mapol. Ento wi lobo obedo ka niang ni ka wibedo ka diyo mon wi lobo tye ka losing jami mapol. Diro mapol ma mon tye kwede ni wi lobo tye ka losing be me wek me, me diyo mon. Pien ka wun wutye o matek wun aryo i ot, kadi i Ulaya kan kadi ki gang, dako bene tiyo, laco bene tiyo, nongo problem wu actually wupoko nucu nucu. Ket kong ni calo calo i Ulaya kany ka nongo calo wan eni mo itye keni eni myero icul rent myero itim kono ngo but ka wun wutye wun aryo ma wun ducu tiyo ngat mo oculo moni ngat mo otimo gino moni wanenu power pa mon calo gin mo ma konyo gine kero pa mon gi pa co myero giket kacel ento ka wawaci obed calo ni ka idiyo dako en aye dok ni calo in laco mada. An amito waco, anwoyo lok i nino moni abiwaco, waci co en ma nywaro moni. Wun pe ya wuneno can ma nongo ni itye retired ibedo gang gin mo pe ma itimo ni. Wego mogo tye ma obedo ka nywaro nywaro mege ma ibedo kec cabit acel ci ngweyo mo aye bibino ka limi nino mo ka mini cam. Ibedo kec ibedo i te yat ineno jami ducu ma dano tye ka timone ento ma naka in ibedo ka gine ni nongo oa ka mararege inongo myero idene adena idene o so ber pa mon myero wacako yubo nino eni ni acel ni litino myero obed involve iye me neno ber kita mon konyo kwede nyo lumegiwa megiwa ki kita gikonyo kwede gini. An en ma watye ni ka onongo mamana pe obed tek pe pe angeyo bene the three of us kit onongo wakwano kwede. Tweyo dyel kono timo ngo timo pito ngo ni an acako pito kit onino can awaco ni acako pito cabbage mo tye i pi i mwaka abiro. Ma en ma dano pwonyo agriculture apwonya ni an apwonyo agriculture ki koma kikome pe acito bene i class me agriculture kulu. Mamana aye gine owaco pi tim gin eni lupwonye tye kany en eh, buk ngo mono ma dano kato kwede oringo Kampala bot sister ocito otingo buk mo buk acel madit kit eni science tye iye biology tye iye geography tye iye buk eni akwano almost tyen miya acel ma nongo peny ma nongo ki compiling oko ma mego kit eni nongo cako tamo jami eni nining oweko pol pol kare dong en mego ma koma ni by the time acalo wan me tino me last born ni by the time ma miyo dong ikonyo itimo appreciating nongo dong mwaka ocito oko pe twero gine oweko ada an amito mere concluding me waco ne ni. Kerowa ki acel acel, kero kero pa dano papat, kero pa co papat, kero pa mon papat. Kit ma aneno waco ni peko gine teko pa mon pe tye i tek kom. Kono icito ka dwar kole kono otimo ngo gini. But ka waketo dirowa en ma papatwa ni ka waketo me woro papat moni ni wek ngat man oti ki dirone me konyo korwa kacel romo bedo ber. Ento ka wawaco obed calo obed calo ngo collective power is better than gine eh, power ma nongo wan wawaco dominating power ini. Power me domination eni oketo wa kingdoms mapol ata. Kadi empire ma yam madongo koma ni Napoleon gi onongo yam pe gudogi. But because nongo pe mito collective power, mito en power pa ngat acel-li. Nino ma ngat eni pe nyero ki ma kerone gituro nongo ot otur matwal. So aromo lok i kom lok eni mere mapol but kit atye ka wacone kwede ni dano pe rom but en ma iwaci rom pa dano ni is keto diro ma ngat moni tye kwede acel acel wek okony gang kite nongo myero gibed kwede. Wa pe waromo wacone ni eh, mon myero otim jami ducu ma rom aroma ki co nyo co myero otim jami diro papat but teko eni ka kiketo ducu kacel pe ento pe obed calo me diyo ngat moni ni dano oromo kwo maber then o i London botwa kany eh, support ma dano calo eh, sister wa megwa kany eni Pascal eh, mego Rose eh, Christine gi ki Lady Grace gi da kodi support egi ni pe romo nongone ka mo ka pe ka pe cwinywu tye kacel me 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 timo jami community eni ocung pi dano ma nongo ma nongo jale ma ma gine ma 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 nongo timo jami ki cwiny kikome ma nongo me gine me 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 konyo dano man kombeddi eni kite ma wawire kwede eni amito wacone ni Christine Lora mo en Christine onyuta kite dano cito kono dano cito i gym kono dano cito losing weight kwene kono nga gini an dong adine cokcok kwede dong mwera waco in kono kom en bed kono ite yat kany tita kong kite in itimo jami gini kwede paka tita diro tita diro eni o mot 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 mere paka ma kombeddi eni atamo ni aromo aromo konyo kore kene kene me kit me dwoko weight kit ma gine kede but wan co eni kadi wa bot GP bene pe mito cito kadi wa bot ngagi bene nongo pe romo cito oweko kadi wa ki gang kuca co actually to younger than mon pol mon en ma ineno time gwek gwek en me gine ni kar en ni twon exercise mo ma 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 maber mada ni so co ki awobe myero cak konyo kor mon wek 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 jami ma nongo wun wutimo wutim kacel. Amito mere ketone tye ni wapwoyo mon tutwal ka calo professor ngeyo maber kit mege okonyowa kwede ki gang kuca. Labongo backbone pa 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 mege onongo kono dano oket calo calo gin mo ma ma onongo pe konyowa kulu. Happy Women's Day wapwoyo wun tutwal omege mo ki lumege ma gitye i tar pa luo wamede en kit eni wapwoyo tutwal. Ber twal ber twal ber ber twal ber Sister Publica. No, Pwoyo Sister, pwoyo matek. winyo en itu. Um, aneno comments acel mane tye kany acel aryo mane tye kany maneno a ki bot blessing mika eno wapwoyo in bene uh, mami we love you all anyway aneno ngat acel ma kany tye ka waco ni ngo uh, i Facebook page ka eni gumarac pe tye nyute i system kany but atye ka neno gi Alice Oriem tye ka waco ni happy women's day my people proud of tar pa luo uh, wapwoyo matek wadwoko pwoc bot in Luramoy in ikonyo um, ominwa Sister Public i yo man me me dwoko Mer mero bene abino ikonya mene lakite nyuta dirone kite gine ni Ko ijol wa omera di ben dong ka en ni pien tin nino pa mon kong bene wagene wek in me jol ki tin dong. Apwoyo. Eh, apwoyo tutwal Jimmy me mina kare kare ni doki. Apwoyo wun weng ma wutye on the panel wa ki lok weng ma wuloko weng lok maboco mabeco keken. Eh, kit iwaco ni ka welcoming gin depend depend. Wod gulu. Wun ke dini konywa ba itittiwa kita wun jo ma Gulu kono wutye ka timo kwede balance gine nino pa mon tin. Kilwongo ni IWD. Eh, eh, miwa wiye kong, minwa kong highlights, pwonywa, wacwa ngo ma tye timme i Gulu onyo ka mo ka icito ka mapat. Eh, apwoyo. Apwoyo, apwoyo wun ducu panelists. Uh, wubitima kica ni ao lacen. Uh, ingeyo dong ki wai ladong cen pol kare omato pii ma dong ogedeo ci angeyo no olo to dang wanga olo to abedo limited lakite mo kenyo i gi awaca. Ento uh, manaka yang gire i kwona pud kit awaco ceng jwi-ni pe tye nino mo ma lok oloya. Ci um, Amito ni awacci nino ma tye-ni nino ma yomo cwinya tutwal, iya tye mayom ni gamente macalo gamente pa Uganda guneno ni omyero kiti ki mwoc me neno activities onyo tic pa mon ma nongo kikube ki technology nyo jami me wire i yamo eni-ni ma nongo gin gitiyo kwede me dongo lobo i yo ma meggi. Man dong ka koni dong wawaco ni ki technology nongo watye ka waco innovation kwirikwiri ducu iye ka kenyo ci timme tye maber mwocce tye maber ma an cwinya yom iye. Kwene kekene dong obedo wa Ntungamo pe dong obedo dong cocok botwa kakany ento me Gulu bibedo i nino dwe apar abicel me dwe-li eni-ni en aye kiyubo bene kaka eni olo to myero dong kinen kit yo mo wek bene kikwergi kakany pien nin pe romo keto celebration aryo tutwalle ka ce nen ladit lobo bene nongo tye ka timo a national celebration ci omiyo nino ma megwa ki yung kumalo ka eni Gulu kinyiko wa i nino dwe apar bicel. Dong wiye wiye atamo ni an mere ngeca kit ma adongo kwede ki kita mukene awinyo bene gwok aneno nino pa pa mon onongo dano pe obedo ki niang iye maber tutwal i pol but piny tutwalle i kin paco kuca. Ngec mo madit tutwal obedo peke pol mon wa ki co ma iye kenyo giketo calo iwaci nino ma myero mon omyero ojem kwede i kom co mano co myero odok boyo mano in laco myero idok boyi dong dako mere dong nongo dong odoko dong aboko doki in dong itimo jami ducu ma nongo wiya po kare mo onongo dako mo wacci en mege iketo laco cako tedo moko mac ki diko pako wa pii lwak bene muro en ilwoke kwede yeah that could have been good ka otime out of mar ento giwaco mar ni but ka dong onongo dok moni ma kidiyo kwede adiya pien nongo in laco dong in dong itamo ni dong en ka dong pe itimo gin ma gamente tye ki ngec iye ni gwok koni kiketo ogwel i cingi ci dong nongo dong doko balo. Ci pol co kong gudeno can iye gujemo kong gukwero ento yo nge lacenne calo dano ocako niang pien ni ka in ineno jami madwong kibedo ka kelone me neno ni kijingo kero pa mon. Kero pa mon kono an mere onongo awacci pe kijingo ajinga pien mon obedo tek wa con ka ineno pol jami egi onongo liweng dano mukene lu panelist mukene aneno guwaco tic pa mege ki mon i dog gang kit ma nongo tye cung matek kwede ci aneno wacci me kaka keto mon gwoko nyo i ngec kit ma yam onongo lok moni kiwaco i leb munu ni behind every successful man atamo ni kubidi dong olokke dong it's not behind every gonna successful man ento dong besides every successful man kubidi eni dong inongo ni nongo dako ocungo ni rit because kubidi dong en wunu tye ka lokke li eni nongo inongo kono oteno kwot guni ka dako nongo dako tye pe dok cung i ngeyi cung i ngec polle bedo pa lalworo ci atamo ni kubidi mon gicung matek adada ma kadi wa i gang ma nongo in ineno gang ma nongo ocungo matek nongo polle inongo lutino anyira tye i dog paco li enoni ma kita ceng ca awaco kwede ko i taro pa luo kanyi kombeddi lutino anyira dong gudoko kuro lango. Co dong pole gitye i te marua ki dong te te kongo kongo gi mogo ki nga gini eni. Ki dong bene co bene pole dok gigine konygi dok tye ka cito bot mar doki nongo nongo dong mego dong koni inongo nongo ci dog gang pole cung ki lutino mon ma nongo gitye so inongo ni nongo kony pa mon i dog gang labongo mon an pe angeyo kit ma nongo gang myero obed kwede. Man bene dong nongo myero okelwa i kwero atyer ka maleng tim mogo calo tim me tek gungu ma tye ka bino ma nongo kwanyo ber pa dako i paco ma nongo kitye ka kelo jami mogo calo tek gungu gini eni nongo atamo ni mwaka ni eni bene nongo oluto ka mo nongo myero kiwac kwede ma nongo ki emphasizing ni wakwer tim eni lumuku wek nongo ka dako tye i paco oti tic ma mege i kit ma nongo tekwaro ma megwa tye kwede dok bene i kit ma nongo Lubanga ocweyo kwede cwec ma mege. Ma nongo angeyo ni pol dano eni ducu wan Lukricitayo kadi ka ce inen bene lok me tekwaro nongo wa ocung iye bene nirit but i kit me dano adana li eni olo to watye ki dini ma dinine wan Lukricitayo li eni ducu. Ci atamo ni pe abiloko madwong an amiti an apwo panelist ducu cwinya yom bene ni pol ka pe dako nyo gene cura ne rac araca ci atamo ni majority vote ka pe tye-ni ka ni kiwaco kigo maber ci inongo ni Tin mon bene dok dwong bene dok tutwal loyo i kin panelist ma tye. Mano eni nyuto kelo bene awaka tutwal. Ci pe amito adur lok madwong pien ni atye ki gam mukene ma omyero abikato bene dok iye manok ci aye atye alega bene ni ko ye bene dok an awekwu manok ento cwinya yom. Tin-ni no ka dong pe abino ci onongo bene dong show eni no dong pe abikwano bene calo gin mo obedo mutimme maber ci Cwinya yom ni olo ao, an olo awaco nyig lok acel aryo mo. Ci adwoko bot in moderator, apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal me adiben angeyo wabedo ka missing in kaeni matek ateka. Cawa obedo ocito ma otum woko ba. Um, pi in me ber nenowa. Angeyo kani walok aloka waromo lok wang cawa watyeko 24 hours almost kaeni na pud bene pe otum. Ento wabinongo kare me dwogo kaeni me nene wabino wamedde ki boko lok. Wadok lok kom kor mege boko pwoyo ngo ma gitye timone eni bibedo like a consecutive thing ma wabikelo ka eni teretere wek nongo wamede wunu ki pako megewa. Cawa ocito ma otum woko but awaco ni wunu pe oa ki kenyo wacito waneno commercial break matidi ci dong waneno kit me ngweco ki ka eni pien nongo cawa ma mego nongo ocito ka tum woko but pwoc keken i kom in me bedo ka lubo wa i acaki paka naka wa i cawa ni. Ber twatwal, ah, in mono cwinyi piri me cito i Uganda, nen ni icito ki kobo ango eno, kobo ango bicwali, ci neno ngo ma mitte oko ducu, tutwalle tung kumalo me Uganda joni cito giroko ducu ka mo keken ka imito ngeyo ngo mutimme kwene nyo mo bitime kwene joni romo cimo i yo eni. Ah, cawa megwa otum woko. Mami, wek adwok bot in kit icako lok kwede anen, binne icik dano me agikki ci kunge in iciko dano ci wan kany bene dong tyenwa iye dong. Man ni nong mote ken cik me dano me agikki dong. Man ni an itye ahinya ba we ka ityen apar onwoya. Ah, kono. An ok apar ne eno. Ah, loko dong peke lok mabeco mamit lutino mono loko mabeco tutwal. Lok mapol ma an dong myero alok peke bene. Kekene alegiwu gum ki yot kom ba. Koni ka wubidok ka ma wubedo iye, wuwot wuyokke ka jut kweyo. An apwoyo, dok akuro ma lacen apwoyo dano ducu ma gubedo ka nenowa ki tye ka winyowa bene. Apwoyo wun weng lutinna, ka pud ayella tye i kinwu. Apwoyo wun weng, apwoyo adada. Apwoyo wa co ducu lutino awobena en ma gubino, apwoyowu twatwal. Wuloko mabeco matek, lok ducu beco. An apwoyo. Tamo myero agik kakany ba. Ah, ber tutwal, ber tutwal. Wun ber dong wumed ki kwer pi nino pa mon ene, ah, ka gin po, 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 po ka tobo kato, ah, wutem ber digino, digino ma Jimmy ka med kong manok. eh, Yeah. Okay. So, na waci ka wac gin mo manok amo tidi dong me gikone ki tung bot kany dong. En en lok ma gin um, Dr. Sizo obino owaco ni uh, mon dwong loyo i wi lobo ni. An bene atye ki mo ma angeyo manok ki be kobedo di bene owaco ni lok kom um, digital um, innovation obedo ladit bene otimo announcing i Uganda. Eno en aye jami ma en human rights tye ka kelone en en under U, eh, nino nino pa mon eh, UN bene gi gitye ka nongo ni mon Tye mon polle mon muteggi, mon macon pe gingeyo kit me tic ki smartphone gi, pe gingeyo ki tic ki cim and ki kun kun kom kare-ni tic weng dong kilwongo ni ngo digital process dong ka imito making appointment bot daktar myero dong icit idi cim ka imito culo gino moni jami weng kitiyo ki cim jo me UN Under dong Women's Day ni right eno ni myero ki ci pwony mon ma ma gutegi tegi ma gitye i kin piny ma pe giromo communicating wek wek dano weng obed marom. So awaco wek ka aweco gin manok kumeno and then kare mwaka ki mwaka nongo um, um, Women's Day nongo tye ki theme. Theme me ma kom me mwaka ni eni kilwongo ni embrace equity te lokke ni embracing dano weng Mwaka ki mwaka nongo gitye ki theme moni ki ngo ma gubitimo, ngo ma gubitimo maber pi dano. Yeah, ci awaco ka amed matidi en apoya. Ah, ber twal, ber twal, ber twal me pongo wi eno ni. Pi man dong bene ba kelo wa i agiki me yub matin. Ah, wangeyo ni jo mukene tye nongo pe tye neno wangi, laminwa Robina tic tye mamako kome, ominwa Alfred tic tye mamako kome, Dr. Alfred Banya tic tye mamako kome. Ki panelist acel, ah, waniyo ah, panelist man otyeno myero obed kedwa. Ah, tic tye omako kome, otemo mere connecting but pe oye ah, ki connection ma pe. Meno en ni Sister Ann eno ma ngeyo ni cabit manyen ka pe geno mo wabineno en ma tye ngat acel ma odonyo i kinwa ka en ni ah, en niyo panelist ma wabijolo en ka ce nino ma en oo. Pi man dong wawaco ni jojoka malo wunu, wun ka ce cawane oromo wubut aber wabimake wunu dok icen ki yub ma bibino. Gwokwu ducu. Bye bye. bye bye.